Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer heulof-ur. Gaq-euq zifnyir deuq naeq-aer iqnan parya mawr joer-eu mirnae, tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ja sawr kar-eu. Iqnan ja sawr-eu Miqyaer Jarlif dawqkawq uqdzan-aq, Sanqpaq Yeqsur nae gar mrjir-euq laer uqdzan pyeuf mae arlawr. Aqduimaf Jarlif tiqghaq lof-aer gui nae dzawgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 19 yawzaq 30 mae arlawr. Aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw kar-eu. Yeqsur-aq, caermyawvni ghae-eu aqgaf jar uir khoer dawr ghaq nar, gar mrjir-euq ma laer aer-awr, uqduq tanqmawf-awr nae saf caev-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq gar mrjir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq gar mrjir-awr nae saf caev-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali saf caev ngae nan aqjeq pyeuflar taq? Aqduimaf dzawgeuf kar-eu arlawr. Maqtaeq 27-anr aqduimaf haw ma. Maqtaeq 27-anr Sanqpaq Yeqsur Kali saf caev ngae nan aqjeq pyeuflar-euq nga laer haw kar-eu. Nanlo caelar-euq yamq-anr nae uqcif paw naqliq 3000-anr keuvni mirtsaq dawqtawvluf zanrcuini pyeuf-ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav saf caev ngae nan, mirtsaq tiqsiq lanni nan'ghanr nanlo cae ngae yaq-anr nae taf-awr nae naqliq 3000 byanni mirtsaq tiqsiq lan zanr-ir mae. Mirtsaq zanr-ir-euq khoer, aryamq khoeryamq-anr daefluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf hawr-eu jeqzaq jeqganq dawqtawvluf mawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur saf caev ngae nan mirtsaq zanr-ir-euq, tiqdeuq aqnav guv duidui-ir-euq mae. Tiqdeuq aqnav jir heughaq aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqmar nga laer janlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav gar mrjir-euq khoer-aq, aqjeq-eu gharduq la? Aqduimaf hawr nae dzawgeuf kar-eu. Aqdui yashaq yazanq jeq maqaer, aqdui yaqkhaer yaqgar yadaq-eu jeq maqaer, aqdui Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr yadaq paq-aer ghae-eu jeq maqaer, aqdui iqbax baqdanae shiqbuir lanma-anr ya ir paq-aer ghae-eu, yarkhaq dar paq-aer ghae-eu jeq maqaer, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq khoertav Aqda Miqyaer nae bafdav ghae-euq baqdanae, mirtsaq dawqtawvluf zanrcuiq pyeuf-ir mae. Aqdui-euq iqbax dawqtawvluf, aqdui yaqkhaer yaqghar yadaq-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur khoertav bafdav-euq mae, Aqda Miqyaer lawr. Teu-euq baqdanae mirtsaq khoertav zanrcuiv-ni naqliq 3000 byanni yanr-iq gar aqduimaf Jarlif dawqkawq-anr haw nae yasiq mae arlawr. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 29-aer bae, Bartirsaq Yorhaq aqyawf-euq zaqlanr nyiq ghaq-anr aernaeq-eu, mirtsaqzaq-euq iqbax pijae-eu Miqyaer-euq yawzaq-anr hawsher laer toeqmaeq naeq-eu mae. Aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae pi-euq mae. Aqdui yaqkhaer yaqpaq-aer ghae-eu jeq, aqdui Miqyaer nuima paer-eu jeq gaqdavle paq-aer ghae dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae pi ghae-euq mae. Teumirnae aqduimaf yawqnan navluf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf dzawgeuf-aer ghaq yur kar-euq. Sanqpaq Yeqsur teughaq aqdui-euq gharduq mrnaeq le-euq arnavni poeq-eu nga, arnavni jaq-eu nga, arnavni gardanr coeq-eu dawqtawvluf aqduimaf-anr mawrlar taef-a. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq lafyaq khoertav gar mrjir-awr nae shir-awr nae duqpanq taef maqngeur-a, ghofdaef lar-eu yawsanr pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Aqyawf ghofdaef lar-euq mae arlawr. Aqyawf lafyaq khoertav kamr shir-euq garkawv sarkir iqnan mirtsaq khoertav tiqbyan ni jav-eu mae arlawr. Iqnan aqyuif nyir deuq gaqhaw deuq nawr-aq gaqhaw taef-a arlawr. Maqgaq haw deuq nawr maqgaq haw-a. Iqnan aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf nya arlawr. Gaqhaw-eu deuq gharduq nawr-aq, siqnya-eu deuq gharduq nawr-aq maqloq-a arlawr. Aerkhawf maqsiqnya-eu deuq gharduq, maqya gaqhaw-eu deuq gharduq gardanr coeqni, arpoeq bawni, iqnan jamaeq mawf mya arlawr. Naqbar tif, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav kamr shir-awr duqpanq ngae, aqyawf-anr mawrtawv tawv-awr nae uqduq bae saqpar dzae kaq-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar ngae shawq, mawrtawv deuq-aq tiqgar ga-awr nae, aqyawf uqduq-anr daeqkaq-euq pardzae nga taq laer ngeur nar, byawv-awr nae tiqgar jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-awr nae aqyawf uqduq-anr daeqkaq-euq pardzae byawv-awr nae jav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq mae lawq. Aqmeq. Yawdaef deuq maqngeur nar, yawqha-euq uqduq-anr daeqkaq-euq pardzae tsawrhaq byawv nya la? Arlawq, sar sawr ser nyir deuq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq yawsanr pyeuf mae. Jarlif ardeuv heudeuv aqgar anr nga laer ngeur nar, Yorhaq yawhuiq 20, Yorhaq yawhuiq 20 yawzaq 7-ir bae haw ngae jawr-aq yamawr mae. Arlawq, aqduimaf tiq ghaq lof-aer haw kar-euq. Mawrtawv-anr maqaer, uqduq-anr daeqkaq-euq pardzae-anr maqaer, yamawr-euq mae. Pardzae khoer mawrtawv naeq-aer maqjav ni, yawqgar yawq byavdmr-awr nae jav-eu mae. Aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq uqduq-anr daeqkaq-euq pardzae byavdmr taq-awr nae irdov-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr taf-euq smr saeq iqnan mirtsaq khoertav aqcawq povmawr jir taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq uqduq-anr bikhov-euq aqgan uqkhov iqnan mirtsaq khoertav povmawr jir taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav ngeuq ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali saf caev ghaq-awr nae, byaqghaq-anr cawv-euq ganq khoer khmq tiqgar sair tiqgar anq-aer, tiqgar sair tiqgar khoeq khoeq-aer, iqnan Irsaqleqlav mirkhanq-anr maqjav ni, Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqjav ni, khoerba Australia mirkhanq-anr bae, Vienna-euq pyavtav-ir bae javmae laer iqnan povmawr-euq gar yasiq mae lawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, tormar-iq Sanqpaq Yeqsur-aq marmarni lafyaq khoertav tafsaef-euq nga, marmarni aqyawf ghofdaef lar-euq nga laer mawrlar-eu mae lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq yeqtsermur, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq yawsanrkhof tiq mq janaeq nya lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nga teu ngeur nar, pawrjae uqsoe byavdmr taq-aer jav-eu garkawv-euq yawsanrkhof siqnya jeq nyir deuq-aq, huiqzaq tiq ghaq nae nyir zaq tiq ghaq keuvni, iqnan aqdui tiq ghaq nav, bawleq tiq ghaq-euq nav-euq garja geuf-ir nar, bawleq deuq-anr hawdzae yasar naeq mae lawq. Bawleq deuq-anr ghawqnyoer yakuq-anr nae haw yabeuq naeq-eu mae lawq. Khoerlof durni Irsaqleqlav mirkhanq-anr jir bawleq deuq hawqdzae-anr bae hawqjaq ngae, parjae zmq mae jeq lawq. Parjae khoer khaqmae-anr bisiv gharduq, aqlaf bisiv gharduq, myavkhanq siv gharduq, hawqdzae-anr bae ya ghofdav naeq mae jeq lawq. Aqyawf hawqdzae-anr hmq yur-awr nae hawqjaq ngae zmq mae lawq. Aqlaf khawf siv, maeqboeq khawf siv laer lawq. Parjae khoer hmq byavdmr-awr nae, hawqdzae-anr ovdav-awr nae, lafnyir irdov nar, garnyir ir-euq khawf pyeufnya-eu mae lawq. Ngar irnov tiqpov par ghoflar-ir siq laer aermawf mae jeq lawq. Aerkhawf parjae khoer hmq maqbyav dmr ni bijav yaf nar, maqngeur nar khawf yaeqbawq saerlu bijav yaf-euq nar, hawqdzae lavluiv nya mae jeq lawq. Zaqkhav deuq lawq. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae shawq, parjae byavdmr taq jav mae lawq. Ngar daefluf ma laer aermawf-eu mae lawq. Aqmeq. Aqkar par ghofdav ler khawf ngar par oeka-ir siq laer aermawf mae lawq. Aqmeq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq bawleq-euq parjae aqjox bijav nar aqjox yajan-eu, aqjox bijav nar aqjox yajan-eu siqnya mae jeq lawq. Byavdmr taq-aer jav nar hawqdzae maqya lavluiv-a jeq. Irnov ngar ghofdzaq lar-ir siq laer aermawf-eu mae. Aerkhawf maqbyav ni bijav nar hawqdzae lavluiv nya-eu mae jeq lawq. Heu-aq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yeqtsermur huiq yaq tiq ghaq nae nyir yaq tiq ghaq keuv siqnya-eu. Aerkhawf aqduimaf maqghoe mirkhanq-anr heu maqjav-eu baqdanae aqduimaf maqghoe shaw nya lawq. Teumirnae yir deuq-anr ngaq-euq heulof aermawf nya. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir aqmar lafyaq khoertav aqdui-euq gharduq gar mrjir shaw mae. Kakhof-eu jeq zani gharduq Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf nar ghaq mae. Maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zani gharduq Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf nar ghaq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf nar ghaq mae. Mq khoertav aer jawrler ni, mq khoertav jarlar anrler ni, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf nar ghaq mae. Aerlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui yamr paq-aer ghae-eu, aqdui yalaejae paq-aer ghae-eu, yawrdawq khofdawq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae cantae jir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrbyan jir mae. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir deuq-anr garkawv heu jamaeq mawf nya. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqduimaf aqyawf-anr jan-eu nar janpoeq khofni, aqdui aqyawf-anr jan-eu lof-aer arpoeq bawni, aqdui Yeqsur Kali yawmuiq-a, Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae laer maeq-eu tsov-eu deuq gharduq khawf guiqlanq bawni ghofdaef lar dzeur mae. Aqyawf ghofdaef lar-awr nae tsawrhaq 500 ghaq-anr bimawr-euq mae. 40 nan zaqlanr deuq-anr yawf ghawrmawr bimawr-euq mae. Khoerngae, Shaqloq gawqjawq-anr nae tsawrhaq 500 ghaq-euq maeqshi mqdmr jiq-awr aqyawf ghofdav ler-euq mae. Aqyawf ghofdav ler ngae dawq ngaeqshaq heulof ngaeqshaq shaq yaf-euq mae. Arlawq, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir-awq. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-euq deuq-anr, janlar-euq deuq-anr, Aqda, Zaqmar, Yawsanr smr ghaq tiq ghaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae bartirsaq mrnaeq-awr laer aqyawf dawq ngaeqshaq shaq yaf-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, tsawrmawq tiq ghaq shirler ngae dawqshaq shaq yaf-euq dawq aryaer huiq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae dawq ngaeqshaq shaq yaf-euq dawq aryaer huiqdui dui mae. Aqduimaf Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu. Aqdui tsawrjeuq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq ni hawr-eu, laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq ghae-awr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar ghaq-euq deuq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqnan sar-iq tiqnan ghovshaw larni laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer, iqnan gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ja sawr ma. Garkawv tiq hmq tiq hmq-aq ja nar maqja jircoer-a. Aerkhawf ni, maeqhu paw yawqnan navluf aqduimaf aryamq za nar za-eu lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf dzawgeuf-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiq ghaq lof-aer mr dav kar-eu laer heulof cawq ma. Yawqha aqcawq-anr maqmaeq nya-eu deuq, yawqha aqcawq-anr maqja maeq nya-eu deuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq video heu yamawr ngae, tiqtiv shaer naeq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiq ghaq lof-aer mrcaw kar-eu laer gaq-eu nyir deuq-anr heulof cawq ma. Yagaq-euq yawqghaq nav-euq khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.